Seruput. Eh, apa? Dari mana lu? Gua beli mie. Amat. Beli mie. Oh, beli mie. Mie apa? Jepang ada nggak? Jepang apa? Mie Jepang. Ya apa? Mie Jepang yang mereknya apa? Enggak ada loh. Kagak ada. Ada nih lo. Soto, mie soto. Ah, warung apaan nih? Udah gue lagi dah. Lu nggak jelas. Tutup besok. Jelas lu. Kalau kucel banget itu baik dulu mati. Oh, mandi nggak mandi sama aja. Sama aja lo emang. Kalau nggak ada. Itu. Ya, Pak. Eh, Salam, gue. Salam. Pak bikinin gue poci Pak tuh Pak beneran Pak. Aus banget gue. Tahan dulu. Lu sini cepet. Ngapain sini? Duduk lu, kita duduk di bangku. Ini gue pengen ngomong nih sama lu nih. Ngomong. Ya ilah. Masih tadi ya? Ini tinggi banget nih panggung rigging. Gila. Poci lu Pak, tuh Pak, aus banget nih Pak. Ngomong dulu. Aus gue poci lu tuh. Tadi si Lu sambil bikin poci nggak bisa? Tadi si Kipri kemana? Ngapain? Bilang, siapa gitu. Lu pengen beli dong, lu beli apaan ya? Di mie Jepang. Gua kata di Jepang. Di Jepang. apaan? Emang ada lu Beli yang di Jepang itu. Oh, bikin sendiri kali Pak dari ituan itu. Dari yang Itu kan. terigu, Oh, bikin sendiri gede-gede gitu. Oh, Kayak ada ituan. mie soto, lu beli goreng. Ini beli mie Jepang. Kata dia, ya udah gua beli di sana aja lah. Ya udah sana beli. Warung mana? Lu warung Jepang kali, beli di Jepang. Di Jepang dibeli. Iya makanya. Ini apa? Iya ada mie soto, mie goreng. Lu bikinin itu dulu poci, gua aus banget Pak ini. Udah ini bentar sih. Dengerin si Kipli kan mau ke Jepang. Udah sih udah bikin poci dulu. Nggak jadi. Enggak sosis bakar lagi. Enggak udah. Sosis bakar udah gua habis sosisnya di emak gue juga kemarin beli dikit banget. Eh, saya satu nih. Ini satu, satu nggak apa-apa. Saya satu. Satu lah, ngapain banyak-banyak? Es batunya satu biji. Apaan Satu sih? bulat, satu bulat doang. Ya. Bang. Beli. Apaan? Beli mie Jepang. Oh, Lah, emang nggak jualan? Jepang apaan? Lah itu yang temenin Naruto. Sakura. Nah, itu dia. Bilang kok. Ya, lu. Satu. Satu. Berapa? 3.000. Lah, mahal amat. Yang sana goceng. Mahal loh. Oh, Gua malah murah. ya betul. Oke. Paling ini. Wah, lu baik banget. Gua kasih satu, lu kasih dua. Itu gope dua seribuan satu. Oke. Bang. Hei, lama banget lu. Cepetan apa? Sabar. Sabar, sabar. Doman. Cepetan. Ya. Yang mateng, Sabar. yang mateng. Sabar. Emang nama gue sabar apa? Nama gue Kipli. Maksudnya minyak belum matang, sabar. Gitu nama bilang. Kenapa? Minyak jangan sampai ketinggalan. Enggak. Bawel banget lu. Satu pun nggak ada yang boleh ketinggalan minyak loh. Iya, bawel. Gue udah lapar banget ini. Di warung sono cepet sejaman. Cuma kelamaan, bukan kecepetan. Itu nama dah. Udah sabar. Ini perut gue lagi demo nih. Demo apaan? Lu nggak denger itu? Coba dengerin sini. Ya kan? Bu lah, galak amat lo bang. Ini tempat tumpah ini. Udah, wakin aja sendiri. Sama sayang banget ini. Ya, makasih ya. Ya. Tapi tunggu. Itu jual mie ayam Sakura. Ayamnya mana? Lu mau pakai ayam? Oh, Nah, tambahan lagi. berapa? 2.000. Mahal banget dan aja. Kayak bener warung. Udah, makasih ya. Ya. Pas kan tuh es 300 tuh. Panas banget ini Pak. Ngomong-ngomong, Eh, lu lihat, Bang. Hah? Ya lo. Ini orangnya lo. Lo kan siapa yang ada-ada aja beli? Lu ada-ada aja. Lah, gua beli mie Jepang. Tuh. Lu beli mie di Jepang. Mie di Jepang maksud lo. Kiyomasa. Lah, nande nande. Gambare. Baka. Ya ini mah Sakura. Saya tinggal bilang Jepang ya. Ya, Jepang. Kalau gue bilang mie Naruto tahu gak? Oh, yang ketengan. Naruto Jangan kan ada kalau kan Topi. Namanya mie Sakura, bukan mie Jepang. Lah Sakura tadi mana? Dari pabriknya. Tadi gue. Iya masa. Nandi nandi. Lo bisa sama bahasa Jepang, lo cobain nih. Coba lo ngomong Jepang. Bukan lidah lo. Eh.